Selamat datang dalam turnamen Gaung Mini Relasi Cup U16 Season 3. Di malam hari ini mempertemukan BKKB dan Scott FC. BKKB dengan nomor punggung 8 Icat sebagai kapten, 14 Isra, 18 Rama, 23 Abdurrahman, 10 Daski, 15 Pawir. Scott FC dengan nomor punggung 7 Arthur sebagai kapten, 11 Iman Gabi, 4 Robert, 9 Adegil, 6 Pael, 17 Ian. Wasit yang akan memimpin pertandingan di malam hari ini, Fajis dan Lesmen, Edo dan Aye. Selamat menyaksikan dan selamat bertanding. Enak. Blakang, blakang, blakang. Ganas. Gaga, Bu. Ini tempat tidur penyaman di sini. Tempat tidur penyaman. Tenang, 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 santai, santai. Ini Elvano. Woi. Eh, jang nonton, Ical. Cuma emosi, e. Abi paling gacor, ih. Bola, bola, sama, sama, sama. Aduh. Bale, bale, Alik, bale, blakang, blakang. Rabe paha. Jang bamulu. Pum! Jangan buka tangan aja. Ini kayaknya dia jatuh. Blakang, blakang sana, blakang satu. Satu muka, satu muka. Biar, biar. Woi, lia bola. Lupa jadi itu caranya bagaimana? Katong anak-anak. Anak-anak, eh. Abang Manis. Abang Manis. Katong anak-anak. Ih, Tuhan pung tangan saki. Perempuan. Baterai bagaimana? Jang kasi lolos. Woi, mundur. Sabar, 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 pegang, pegang. Wena. Hai. Gol dari Scott FC dengan nomor punggung 7. Skor berubah menjadi 1 sama. Weh, pelabuhan, eh. Katong anak-anak. Tenang boleh. Katong anak-anak. Fokus dia, Alex, ada tempat dia. Awas, dia keluar belakang, eh. Oh, iya. Bagus, eh. Bagus, bagus. Artis. Bagus. Damari. Jang lama di blakang. Satu kali lai. Bala, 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 bala. Habis, habis. Jangan marah-marah. Kali ini nara kapala, eh. Kanan, eh, Rasya. Aduh. Tadi kalo salah lagi. Ih. Lia tampa, lia tampa. Oke, sabar. Ganas. Pilih satu, pilih satu belakang. Tenda talapas, tenda talapas. Gawat, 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 gawat. Tinggi, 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 tinggi. Seng apa-apa. Manis banget. Turun, turun, mereka. Mana? Ini pura-pura kuat nih. Gandeng dia. Eh, itu dua orang belakang tuh, eh. Lanjut, Nabila. Rapi parah sudah. Ah, gawang kosong, gawang kosong. Agak lama. Dorong belakang. Jangan, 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 jangan. Itu, itu. Lama. Lama apa sih? Wih, kenapa Arthur? Dua, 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 dua. Masih bikin apa di situ? Tidak lawan. Iya, ulang itu. Gol sudah, gol, gol. Bale capat, Alik, bale capat, bale capat. Ini baru tanah penalti sudah. Sam. Bola kiper. Sayang, sayang. Wih. Wih, wih, wih. Wih, kepala masuk. Aja masuk. Iya. Tadi calana tadi itu. Wih! Gagal, Bung. Gagal. Sandiri, sandiri. Rapat, rapat, satu, satu. Hairi kapala ilang. Hairi sih kapala ilang sudah. 17, 17, 17, 17. Halik belakang, Halik belakang kosong nih. Puji, Puji.